George Amor. George Amor. George... Sut ti'n deud o? Wythnos yma ar Gareth, dyn ni ddigon lwcus i gael cwmni George Amor! Ti'n iawn? O, mae nhw ma! O'n i'n gobeithio sa'r claps yn cario mlaen tan o'ch ti ista, ond 'na fo. Mae 'na deryn bach wedi deud wrtho fi bod ti'n nabod hogia bandana. Yndw, dwi'n nabod nhw. Go iawn? Sgen ti number Gwil i fi? Os ti isio fo. Nei di ddeud o'n clust fi? Rwan? Ia, jyst yn ddistaw, so bo nhw'm yn clywed. Nice one, diolch. Na i byth cofio hwnna, ond diolch anyway. Oce. Nhw di favourite band fi. A fi 'fyd. So pw di Omar Lomar? Yym, hwnna 'di band newydd fi. Pwy sy'n y band? Mae Llŷr Pari yn y band, mae Gruff ab Arwel yn y band, a mae Daf Owain yn y band. A mae 'na dderyn bach wedi deutha fi bod ti mewn band arall. Palenco. O'r enw Palenco? Pwy sy'n y band yna? Llŷr Pari, Gruff ab Arwel, Dafydd Owain. So union yr un pobol? Ag Osian Candelas de. Ie, Osian Candelas yn bob band yndi? Yndi. So yy pam newch chi'm jyst joinio a galw'ch hunan yn Paloma? Swn i gallu neud. Neu yym be arall 'sach chi'n gallu gael de? Yym O Malenko! Ie? Reit, amser am cwestiwn Twitter yr wythnos. A tro 'ma, mae o'n chydig o riddle i ti, George. Chydig o riddle, chydig o pose. Awe. Fel 'sa nhw'n deud yn Gymraeg. Barod? Yndw. Be sydd efo pedwar coes, chwech twll, a 22 pêl? Deutha fi. Naci, yr ateb oedd bwrdd snwcer. Ti'n mynd i pick up hwnna? Ia, please. Oh na, bloody bakes. Be sy efo pedwar coes, chwech twll a 22 pêl? Bwrdd snwcer. Naci, yr ateb oedd bwrdd snwcer. Diolch George a diolch pawb am wylio. Ti'n mynd rwan? Ie, ta! Ta! Yr hogyn bach friendly oedd. Hogyn bach annwyl. Tra Gar! Ta boi!